À Erevan, l'avenir du vieux quartier historique de Kond est de nouveau sur la table. En juin dernier, le gouvernement a adopté une décision quant au sort d'une partie du quartier. Il déclare reconnaître l'intérêt public primordial pour certaines zones situées entre les rues Sarian et Parognan à Erevan et de donner son accord pour aliéner par vente directe les parcelles de terrain appartenant à l'État. En d'autres termes, l'État arménien vend une partie des terrains du quartier qui lui appartient. Les biens immobiliers situés aux adresses définies par cette décision, terrains, bâtiments et ouvrages d'art, ont été reconnus comme d'intérêt public primordial. Les zones concernées incluent le siège principal de High Post, un bâtiment soviétique qui hébergeait la poste, ainsi que le quartier de Kond allant jusqu'au début de la rue Prochian. Seule l'église Saint-Ovanès de Kond et les bâtiments ecclésiastiques associés sont exclus de ce projet. Civilnet s'est rendu dans le quartier de Kond afin de recueillir l'avis de ses habitants. Les avis sont contradictoires. Certaines familles sont prêtes à quitter leur domicile si elles reçoivent une compensation appropriée, tandis que d'autres sont opposées à la démolition de leur quartier et ne sont pas prêtes à faire de compromis. Կամ չեմ առնի կգնամ երեխուս հետ ապրելու այդ գումարը մի բանի կծա։ Նայած չգիտեմ դեռ չենք քննարկել, չեն եկել, ոչ մի բան չեն առաջարկել, չգիտեմ ինչ են առաջարկելու։ Օգորմացիկ հերս կողմնացան վե, որ սաղալներ 88 տարեկան մահացավ, լսի։ Որ սաղալներ կլեր 135 տարեկան։ Ես 78 տարեկան եմ, ծամեր եմ կոնդում։ Աղբերները սաղ մաթը մենացել են մինակ ես։ Հերս ինչ ծամերա, կոնդը կանդում են հետ տվից վիչև իմի։ Որը իմ ընտանիքը կապահովի սաղ բնակարաններով խնդրեմ։ Ես թող գա Բեկալի, 2 տարի ժաման, մոթելա, բա հետ կան ապրեմ, խապեն հանեն դուրս, կարողա ես բանեմ։ Հիմա էլ ստեղ չկարելի։ Ես ունեմ երեխեք, որ այդ երեխեքին, բոլորը ապահովվեց, այն օրը ես դուրս կամ։ Բնակարաններով թող ապահովվի։ Ինձ բնակարան ա պետք։ C'est un centre commercial international qui devrait voir le jour à la place du bâtiment de la poste arménienne High Post. Le ministère de l'économie a présenté le projet de reconnaissance de la zone comme un intérêt public primordial. Selon les dires du ministère, le centre de commerce international revêt une grande importance en termes de développement urbain. La zone comprendrait des salles de conférence, une plateforme culturelle, un centre d'affaires et des espaces dédiés au développement du tourisme. Ce complexe haut de gamme inclura également d'autres services et infrastructures destinés aux utilisateurs. Լավ գաղափար չի, դա ճիշտ գաղափար չի։ Ուրեմն առաջինը, որտեղ քանդվում է հինը, երկրորդը, որտեղ քանդվում է հինը, երրորդը, որտեղ հինը քանդվում է, իսկ չորրորդը, որովհետև պատկերացրեք այդ գերհագեցած Երևանի կենտրոնին ավելացնել 1000 կամ 3000 կամ 5000 աշխատող, որոնք կգան իրանց մեքենաներով, որոնք պետք է իրանց մեքենաները ինչ-որ միտեղ խցկեն, որոնք եթե մեքենայով չեն գալու հասարակական տրանսպորտի աշխատանքա պահանջվում եւ այլն եւ այլն եւ այլն այդ մարդկանց համար պահանջվում է ջուր այսինքն մենք չգիտենք ջրային խողովակները որտեղից են գալու ինչ չափսի պիտի լինեն ոնց են աշխատելու անհրաժեշտ է կոյուղի մենք չգիտենք այդ կոյուղին ինչպես է միանալու քաղաքի կոյուղու համակարգին եւ ինչպես է աշխատելու անհրաժեշտ է էլեկտրականություն եւ այլն La municipalité d'Erevan a pris de nombreuses décisions pour désengorger la ville, allant de l'augmentation des tarifs des lignes rouges de stationnement à la mise en place des voies réservées pour les transports publics. Ce programme menace cependant d'avoir l'effet inverse, surcharger le centre-ville. Selon le ministère de l'économie, aucune rencontre avec les résidents n'ont eu lieu. Mais, dans le but de garantir l'intérêt public, les propriétaires ont été notifiés et informés de cette décision. Cependant, lors des échanges avec plusieurs résidents du quartier de Kond, nombre d'entre eux affirment ne pas avoir encore reçu cette notification. Que perdra Erevan si ce projet est mis en œuvre? Զբոսաշրջիկները, որոնք որ գալիս են Երևան, խնդրում են, որ իրենց տանեն Կոնդ։ Որովհետև դա է, որ հետաքրքիր է, եւ դա է, որ գրավիչ է զբոսաշրջիկների համար։ Մենք դա համառորեն չենք ուզում հասկանալ։
Կոնդը փոխվում է ուղղակի մեր աչքերի առաջ, դառնում ավելի բաց, ավելի հետաքրքիր, ապրում է ավելի ու ավելի բուռն եւ հետաքրքիր կյանքով։ Այնտեղ նկարներ են նկարում պատերին, այնտեղ գալիս եւ փառատոններ են կազմակերպում։ Le ministère de l'économie nous a indiqué que le choix de l'architecte et de l'entrepreneur pour le projet se fera par appel d'offres et que les participants seront choisis en fonction des normes locales et internationales. La date limite pour le projet du centre de commerce international est fixée au 31 décembre 2029. En d'autres termes, dans les 2-3 années à venir, les résidents de Condes devront quitter leur foyer.